Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Геннадий Воробьев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа Чӑваш наци вулавӑшӗнче пултарулӑх каҫӗ йӗркелерӗҫ. 21 ҫула тӑсӑлнӑ пурнӑҫӗнче Геннадий Воробьев ыттисем ӗмӗрте те туса ӗлкӗрейменнине акса хӑварнӑ. Шӑтса тухнӑ хайлавӗсене паянхи эстрада кустӑрми те пусарса хӑвараймасть. Тымарӗсем несӗлсен еткерӗнчен вӑй илнӗрен. Ҫавӑнпа пӗрлех вӑл вӑл вӑхӑтри чи чаплӑ вӗрентекенсем патӗнче вӗреннӗ. Владимир Кривоносов вӑл Мускав консерваторине пӗтернӗ композитор пулнӑ. Иосиф Люблин патӗнче вӗреннӗ вӑл. Кайран та музыка училищине пӗтерсен вӑл Мускаври консерваторинче вӑл вӑхӑтри чи чаплӑ композиторсем патӗнче вӗреннӗ. Паян та шутлап пирӗн чӑваш композиторӗсем малалла аталанччӑр тесен тупаспа чи талантлӑ ялти ачасене чи лайӑх вӗрентекенсем патне вӗренес ярас пулать. Тӗнчере мӗнле чи лайӑх композиторсем пур, ҫавсем патӗнче вӗрентсен пирӗн чӑваш музыки ытти халӑхсенчен юлмасть. Юлман-ха. Ашшӗ йӗрӗпе кайнӑ Геннадий Васильевич хайланӑ 70-е яхӑн юрӑ, сюит, романс, камерлӑ кӗвӗ кӑларакан сӑпрайсемпе каламалли тата симфони оркестрӗсем валли ҫырнӑ ӗҫӗсем паянхи ӑру валли хывнӑ тӳпе. Ун пӗчӗк пайне Чӑваш наци вулавӑшӗнче мерчен литература тӗпелӗнче упраҫҫӗ. Упранакан ӗҫсене йӗркелесе кӗнеке куравӗ йӗркелерӗмӗр. Экспозицире тӗп вырӑнта чӑвашсен чаплӑ ҫынсем ярӑмра чӑваш наци кӗнекизацинче пичетленсе тухнӑ. Питӗ паллӑ кӗнеке композиторсем Воробьевсем. Куна ҫыраканӗ, паллах, ӳнер пӗлӗвӗсен докторӗ Михаил Григорьевич Кондратьев. Ҫавӑн пекех Михаил Григорьевич тавра пӗлӳҫӗ Кондратьевӑн питӗ нумай ӗҫӗсем, ҫак композиторпа ҫыхӑннӑ ӗҫӗсем нумай. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх ӑслӑх институтӗнче сочиненисен ҫамрӑк композиторӑн сочиненисен пуххисем. Вӗсем 4 кӑларӑмпа тухнӑ. Виҫҫӗмӗш кӑларӑмне асӑнса хӑварас пулсассӑн, вӑл ӑна халалланӑ симфоние. Тавра пӗлӳҫӗ ҫак симфоние мӗнле палӑртса хӑварать? Вӑл Дмитрий Шостаковичӑн 5-мӗш симфонийӗпе тан тесе шутласа тӗпчет. Чӑвашсен пӗрремӗш симфонине ҫыраканӗ 5-6 ҫултах тӗрлӗ кӗвӗ кӑларакан сӑпрай алла илме пултарнӑ. 8 ҫултах фортепианопа каламалли чӑваш кӗввине ярӑмланӑ. Сӗрме купӑс, фортепиано, балалайка валли хайланӑ кӗввисене Дмитрий Кабалевский, Николай Мисковский, Роман Глир, Григорий Митинский паллӑ композиторсем те ытараймасӑр пуҫӗсене тайнӑ. Тӗшшине хывӑхран уйӑрма пӗлекенсем паян ҫакна астуни те пархатарлӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев.